an na gaiileh gur gear gon ar slád ar an íosc san ann áitiúlinn sin, mar go bhfuil séarchas is scithe as anad códáil an aice láimhid ar siad. Tá níos mó ná 1 mhilliún euro le cá ar an anad códála a ausú. Áin chláirín blean rií ar chunda na gaiileh. Tá clúir an áit góir iascareacht de brechas brodán, agus is isce bhealacha a hantaíon na héisc sin a ggóil síalrutha freisin. Ach tá muintir na háitina se rá bhfuil behan na néisc sin go mór muil, ag séarachas atá scithe ó hen anad códála an aice láimhe. Tógiú sampla an trúilú le gorid ag úsáid fearis amatéirí. Inis tá faoi choiste na mailte slachtúir an seo chomáilis an goman slát iascareachta analís freifisiúnta a áildianta. It's an ongoing problem here for years. Bhíne an cóilear áitiú Gabe Crenelly sin féin, gúil híineag €5 milliún correlátív go nuaschrádú ar an unad seo. Hábhíle sa 50 a bhí luaite leis ar dús a dúte, ach tá sin chur síranis go gábhíle sa 60. Agus deartar gur faoi chumirce isce éireann atá sé. Tá level an isce san náin titihinn se hart ar trá le 60 nuas, agus tite sé tiile mar a ag an titim thromháistí sna 60í taróin. Agus ar a íslíon level an isce, ardaon level an troilethe. Dácoch sin na céta brodan is brec ar an mhara ar géir. Táimplaachtaigh an troiliú freisin go leaban na neistirí an rahéad an chláirín 8,000 siar an anad. Gearú €4,000 ar chóirla chunda na gaiileh a gábhíle sa 7 faoi an nán seo a thuailiú faoi ró. Séamas as Scanlainn nó 8 TG ceithir.